Horas malihita saluhutna, Horas. huria nani haholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus, hami perhalado pasahaton, selamat hari Minggu ma di hamuna saluhutna, amanami, inanami, do suderuas nama dohoti permingguata di bagasan manogoton, tarlumubi ma ruas na baru pe madohoti permingguan di HKBP Kebayoran Baru. Suang songoni nang ruas nama dohoti melalui live streaming di bagas nabe. Horas madihita saluhutna. Horas. Guarni minggutta sadarion ima parningotan ni akka naung modding doho tema rodi saliling liling na do pamaret taon dohot harajaon ni di bata. Adorang sotahuka parmingguata martangiang nahoho mahita di bagasan rohatta. Amin. Atong tapuka ma parmingguata di bagasan manuguton. Jauh-jauh tu persauran tu Tuhani. Huria nani haholongan ni Tuhan Yesus Kristus sian hami aka parhobas di minggutta sadarion pasahaton selamat hari Minggu ma di hamu saluhutna. Selamat hari Minggu manang di hamu. Tapuji matuhatta natoktong marasi ni roha madongani huhut marguguihok kita di perdalanan ningulutta sadarion di pataru asi ni rohana dohita huriana tu minggu ujung tahun perhuriaon huhut marningot kita di akka dongatta akka nata haholongi naung manadikko kita sian hasianganon di minggutta sadarion laos isungguli dohita muse taringot tu ujung ningulutta huhut makka porseai nangpe marujung ngulutta dohot portibion alai anggo pamaret taon dohot harajaon ni dibata manotong rodi saliling lilingna atong bongot mahita tu persauran nabadia laho mamuji dohot pasangapo tu hatta Roma hita marsobba tujuluna marende mahita sian buku edde nomor 260 mamuka sian ayak sada ayak opa dohot ayak onom. Nadi halu
rimah hita jongjong. Mar hite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di perbadia natu mepalangi dohot tanoon, amin. Songon duhut-duhut do saluhut daging jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut tido saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alai nahok do hatani Tuhani rodi saliling nililingna say burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kuma tuho tupal hanguluan haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan Yesus Tuhan ni akan amate doho akan mangulu hodo na puna hami manang mangulu manang mate pe hami nak pe merdalak kami di rura ni linggoman ni hamatean dakku habiari hami be hamatean ai hodo dongan nami dang tartiop hamatean manang tanoman be hami ai hodo Tuhan nami nang humokok kami jalaho na punah hami roh hami nuaeng tuho mangido saha tuho matodinami doho daging nami asa diho hami manang na mangulu manang na matepe saetiuk matangan nami urubi hami marhite-hite pakokok mi asa saat kami Tuhan uluan nasora sudah. Amin. Hundul mahamuna. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku edde nomor 837 ayat sada doho ayat 2. Agas ni deva
patik hata haporsion ni halak Kristen ponggol patuluhon hata habadio ni halak Kristen. Au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia. Huria hato pani halak Kristen akkana badia doho di hasesaan ni dosa doho di hatai na mandok mula mangulu sogo dagning halak nong mate doho di hangeluan na sorasuda dia do lapatan ni odo na di parhatutu rohakku do naso tarbahen au porsea di Yesus Kristus Tuhanku manang mandapoton ibadah yang gotung sian roha-rohaku manang sian gugukku sendiri na di joto di perbadiai do au marhite sian barita na uli dilehod do asini rohana patiurhon rohaku di perbadiai do rohaku jala di patoktong duau di bagasan haporseaun nature tudos tunaung binahen nai nuaing tu saluhut halak Kristen na di tanoon. Ai di jona sida jala di papungu jala di patiur dorohana sida jala di parbadiai jala di patoktong dona sida di Tuhan Yesus di bagasan haporseaon nasasadai natigori akup nii buas dorohana manesa dosaku ganup ari rodi dosa ni akadongakku na porsea dungi panguluon na doau di ari perpudi rodi nasa namate dungi lehonon na do tuau doho tunasa na porsea di Tuhan Yesus hanguluan na sorasuda ima na tutu si tutu atong rak mangidogogo mahita mangulahon na hobar tupatiki ali Tuhan dewata say perbugui mahami mangulahon na hobar tupatikmi amin. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku edde nomor 622 ayat sada dohot ayat 2. Mahita jong-jong Ale Tuhan sai pargogoi mahami mangarado tilomoni roham di olunami Ale Tuhan sai pargogoi mahami mangarado tilomoni
tatopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suatu dusan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulum manopoti dosanami nagudangi. Di bagasan hajahata dohami tubuh jala dang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Macai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingok mahami ali Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Ale Yesus Kristus Tuhan nami, marpat muatima roham dihami halak pardosaun. Hatam majuhok kami asa uduk di haguguon dohot harajaumu na manotong rodi saliling-liling na. Alai say ulo dope hami pinarhatuban niragam hisap-hisap dohot haguguon dohot harajau ni portibion. Gabidang jupak kasonangan hadameon napolin di ngulu nami, di bagas nami, di parkarjon nami, doho di hamoluyang nami. Ale Yesus Kristus Tuhan nami, marpamuatima roham dihami halak pardosaun. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalasyon nami. Say ingok mahami hobar tu asini roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Say suruh matod di perbadia tu rohanami be, asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi saat hami tu hangeluan nasora suda na pinar badabagam, dia kana porsia di ho. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosatta. Adong do dihita situa ni malim nasongoni na hudul di siamun ni habangsa hatongamon di banua gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon rodi ujungna akan asandok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong. Asa ditangyakon nasida hasangapo ma di debata dan di gijang. Amin. Kundul mahamuna tapuji matuhatta marende mahita sian buku edde nomor 774 ayat 2 dohot ayat 4. Tuhan
Hatani debata nagabe turpuk epistel dihita di minggutta sadarion ima natar surat di pangukapo 10 sada mamuka sian ayat 15 1 ayat 10 sia tajahama marsikat sorin. Dungi dipalu suru-suruan na papitu homma sarunena jadi masa maswara nagogo di Banua Gijang akka dipadok nunga sahat tutuhat tai dohotu Kristus nai harajaon ni hasianganon bakit raja maibana rodi saliling lilingna. Ia situa na 24 niadopan ni debata akka nama semunduli habang sanabe dipatukap ma buah nasida uhu disomba ma debata. Ninna nasida ma nama dok mauliate dohami tuho ali Tuhan debata si gonggom saluhutna nama ngulu nuaeng nang najulu ala naung di alitoko hagogo omu di balgai jala ala naung bangkit rajaho. Numa tarimas apa bangso gabi Roma rimasmu dapat mati kini akka naung mate asan yuhuman uhut mangalehon upa tuaka na kosong ima akka panurirangi dohot akka nabadia akka nama kabiara juarmu akka namet-met rodi akka nabalga uhut mangago akka namangago tanoi. Dungi taruka majoro ni debata na di Banua Gijangi gabe tarida mapoti perpadananna di joronai. Jadi masa maaka hilap doho suara ronggur doho lalu nang abulas nabalga. Ido sahatna mertua do akana tumangihon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku edde nomor 256 ayat 2 doho ayat 3. Tahatidak ko maha porsyotai songon hinatidak ko nidungata saha porsyon di sandok portibion rak mahita madok. Aw porsyan di debata Yahuwa ido ama parguna sa tulusan natu mapalangi dohotano. Aw porsyan di Yesus Kristus anak ni debata Yahuwa nasasadai
imana tidu bondi si Maria, nagabagabian sian tondi parbadia, andorang sohabubuan, ido tu hatta, natumaon na bernit, di panghuman ni silatus, namay tarpajol do ibana di hawa pinasilang, na tuat tu na toru nulitanom, na mula mengulu di hari patuluhon, na menaik ke surga, lahudul jamun ni dewata Jehovah, amanai pargu nasa tulusani, disima ibana pai mangulap sukutu tanoon, manghubi halak na mengulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau pani halak Kristen akka na badia, dohok di hasani dosa, dohok di hataina mandok, mula mangulu sugut dagni halak nong mate, dohok di hanguluan nasora sudah. Amin. Undul mahamuna. Tabigima paduan suara sektor Gudung.
tabegema tikting ni Huriata. Satu lagi nanti. Di Huriata, Minggu tanggal 24 November tahun 2024. Tikting na Parjolo, Guarni Minggu Sadarion, Ima Minggu, ujung tahun Parhuriaon, doho topik Rodi sa leleng nado pamaret tahun dohot harajaon ni debata. Tikting na paduahon nang marbagas, tikting paduahon. Nang majalo pasu-pasu parbagason ma Goar Andrew Reinhardt na 70 ST, alamat Grand Prima Bintara Blok E5 _5 Bekasi. Huria HKBP Bintara Resort Bintara. Anak ni Amata Dr. Andus Hotman na 70, tubuh ni Inata Dr. Anda Julia Grace Boru Silalahi. Dohot Oroana Goar Yulia Amanda Boru Sitohang ST. Alamat Jalan Hidup Baru 3 nomor 34 Gandaria Utara Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Boru ni Amata Situa Donar Sitohang SE. Tubun Inata Elida Mena Santun Rouli Nababan SE. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 30 November 2024 pukul 8 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Saya di pasu-pasu Tuhatama Sakap Parbogason ni Nasida. Tikting patuluhon ujung tahun Parhuriaon. Saderion Minggu tanggal 24 November tahun 2024 saat Mahuriata tu ujung tahun Parhuriaon 2024. Laos tapatu pado parningotan ni aka namoding dung sidung manjahat tikting begi utama aka goarni naung jumulu moding sian tonga-tongata ni ruas ni Huriata. Mamuka siat tanggal 27 November 2020 tolu saat Rodi tanggal 24 November 2024. Mardomu tusi sude kegiatan sermon kategorial dohot pertanggungan sektor dilanjutkan tu tahun nanaing ro. Tikting Paupaton seksi perempuan. Hari Selasa tanggal 26 November 2024 pukul 1 pukul 12.30 WIB dipatu pada pemeriksaan pap smear oleh Kimia Farma Laboratorium and Klinik Jaya 2 dohot jumlah peserta 100 orang. Maringanan di HKBP Kebayoran Baru. Tikting Palimahon lansia bermasmur. Hari Senin tanggal 25 November 2024 seksi lansia HKBP Kebayoran Baru naing madohoti acara lansia bermasmur mulai pukul 8 saat pukul 15 WIB maringanan di Sopo Marpikir. Acara on ima program tahunan sian Persekutuan Lansia Distrik Walu na nidohot tan ni 32 kontingen. Seminar tikting panopon seminar Artificial Intelligence. Hari Sabtu tanggal 30 November 2024 pukul 11 pukul 10 tolu WIB maringanan di Serbaguna C di Patupa Huriata do seminar Artificial Intelligence dohot tema pemanfaatan kecerdasan buatan di dalam meneguhkan iman, melestarikan budaya serta mengembangkan dunia kerja. Dohot pembicara Hoki Situngkir Dirjen Aptika Komdigi dan Adrianto Mulyono CEO Smartfriend. Seminar di Patupa Tusude Ruas. Tu Ruas nana yang mendaftar boy menghubungi Zulkifli Pasaribu, Marco Sianturi, dohot Christopher Hutagalung. Napa pituhon donor darah. Hari Minggu tanggal 1 Desember 2024 pukul 12.30 di Patupa do kegiatan donor darah maringanan di Serbaguna A. Tikting Pawaluhon Pilkada Serentak. Hari Rabu tanggal 27 November 2024 5 pilkada serentak di seluruh Indonesia. Mardomu tusi sude kegiatan gereja dohot administrasi di Liburhon. Tatangnya kon ma anggiat pemilu umum kepala daerah tahun 2024 asa merdalan dohot Denggan.
Tikting Pasiahon Sinode Godang. Hari Senin sahatu hari Minggu tanggal 2 tanggal 8 Desember 2024 naing di Patupa Sinode Godang periodisasi pimpinan ni HKBP. Iman naing mamilit Epurus Sekjen Kadep Koinonia, Kadep Morturia, Kadep Diakonia dohot 32 preses. Tikting pas 10-hon berita kehilangan. Nunga mago jam tangan merek Samsung na di hari Minggu 10 November 2024 di toilet bawah. Pinangido tu ruas na mandapot boima di pasahatu sekretariat manang di pasahatu satpam. Tikting pas 10 sadahun selamat ulang tahun di hari hatu tubuh dan ulang tahun hari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh dohot selamat ulang tahun hari Parbagason tusude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 24 sahatu tanggal 30 November. Saitu hatama nama masu-masu molotung adong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ini di pabuama tu ganup situa sektorna manang tu sekretariat. Tikting pas 12 hon aka tikting na sod ni jahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songonima saat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingope manang yakoni tu jolo ni tu hatta. Tabigema ede pujian sian paduan suara inahana.
Maret de Mahita sian buku Ede nomor 250 sada ayat sada dohot ayat 5. Hamuna akadongan saha perseaon nunga sahat tita tu minggu ujung tahun parhuriaon di paingotido hita Papua nalau marujung do sadok ngoluon aidang adong nahod di Portibion di bagasan minggu ujuk tahun parhuriaonon tamado ingotota akadongat tanang jumolo modding di bagasan nasa tao parhuriaumi dada asa marsak jalatu matangis sita ubay taingot na sida naong jumolo moddingi alay asalam tapakilalahod do pabua persatokina do ngolutta di Portibion naikoborhat do hita muse manopot akan abadiyay diinganan na pinaradi ni Jesus tuhatay atok tabigima goar-goar ni akadongatan ng jumolo modding mamuka 27 November 2027 sahat tu minggu sadarion 24 November 2024 akauma goar na sida nama-nama ruas yang meninggal 27 November sampai dengan 4 November 2024 multimedia bisa ditayangkan. Parjolo Amata Frederick Ladingan Bernada Sinaga umur 47 tahun sian sektor Godung napaduahon amang situamonang siturus na makabaluhon inang Intan Darmawati Boru Marpau sian sektor Sauduran
Napatuduhon Hana Lubat Tubing, umur 54 tahun, sian sektor Satahi. Napaupaton Amang Saud Paruhum Huta Barat, nama kabaluhon Inang Puji Pitri Bur Silalahi, umur 50 tahun, sektor Satahi. Palimahon Inang Ida Huta Barat Bur Marpaung, umur 24 tahun, sian sektor Marsada. Napaunopon Inang Leonora Ida Riana Hutahayan Bur Sihobing, umur 77 tahun, sian sektor Satahi. Napapituhon Amang Oktobertus P. Sarumpait, umur 76 tahun, sian sektor Sion. Napawaluhon Amang Situa Robin Manahan Hut Tapubulon, umur 71 tahun, nama kabuluhon Inang Tertia Gloria Tar Litua Bur Lubat Tobing, sian sektor Satahi. Napasiyahon Ima Inang Rina Magdawati Bur Simarmata, umur 52 tahun, sian sektor Marsada. Napasapuluhon Inang Erika Purba Bur Sihite, umur 76 tahun, sian sektor Satahi. 10 sada Inang Nilam Dortina Lubat Tobing Bur Batubara, umur 52 tahun, sian sektor Marsada. Napasapuluduahon Inang Adeline Vera Agustina Gultom Bur Hutapea, umur 76 tahun, sian sektor Satahi. Napasapulutuluhon Inang Sinta Rosmauli Padjaitan Bur Sibarani, umur 76 tahun, sian sektor Satahi. 14 Amang Doktorandus Sultan Baginda Siregar, umur 84 tahun, sian sektor Godo. 15 Amang Aldo Lambok Lubat Tobing, umur 85 tahun, sian sektor Sion. 16 Inang Tirlan Mary Elfrida Hutapea Bur Samosir, umur 57 tahun, sian sektor Marsada. 17 Inang Hawani Tubing Bur Tapubulun, umur 84 tahun, sian sektor Saroha. Nomor 10 Abang Sahala Siagian, umur 10 tahun, sian sektor Saroha. Nomor 10 sia Amak Situa Paul Pajar Tapubulun, umur 60 tahun, nama kabaluhon Inang Lamria Hotnida Tapubulun Bur Lubat Tobing, sian sektor Satahi. Paduapuluhon Inang Imada Ramauli Tabunan Bur Siregar, umur 21 tahun, nama kabaluhon Amang Robert Tambunan, sian sektor Satahi. Nomor 21 Inang Yan Nauli Sihombing Bur Siahaan, umur 65 tahun, sian sektor Sion. 22 Inang Rita Esther Tapubulun Bur Simajutak, umur 72 tahun, sian sektor Satahi. Nomor 27 Joseph Rafael Sibarani, umur 22 tahun, sian sektor Sion. 24 Inang Tiarman Tabunan Bur Pardidi, umur 27 tahun, sian sektor Godu. Nomor 25 Inang Pitauli Situmeang Bur Lubat Tobing, umur 20 tahun, sian sektor Sion. Nomor 26 Amang Immanuel Tabatua Siagian SH, umur 77 tahun, sian sektor Satahi. Nomor 27 Amang Dr. Mahir Gorga Siagian,
umur 77 tahun na magkabaluhon inang Situa Ida Manur Siegiat Bur Simajutak. Nomor 20 alu amang Dr. Andus Riado Simajutak, umur 72 tahun, sian sektor Sion. Nomor 20 sia amang Waldemar Tabunan, umur 70 sia tahun, nabak kabaluhon inang Ani Anita Tabunan Bur Sibarani, sian sektor Marsada. Nomor 30 amang Robert Simatupang, umur 71 tahun, nabak kabaluhon inang Marlina Simatupang Bur Matodang. Nomor 31 amang Insinyur Veterano Sitopul, umur 84 tahun, sian sektor Sauduran. Alani penguma ama 10 halak, ina 10 halak, doli-doli na matua 2 halak, boru matua 2 halak, naposo bawa sahalak, penguma sude 31 halak. Nunga tabigi goar-goar niya kanong boarding manipat na sa tao parhuryaonon. Atok tamado ingototta akapabahenan na sida na dinggani, tagad dinguluna, bahen sorminan na arga dihita. Laos ta pangido magugo siya tuhatay, asalam margugo hita mangulahon hatana, saliling mangulo do pehita. Asaunang mariswak sabing, tik kinapinasahat ni debatatu hita, molo diudut ibana do pehosatta, sahat rodi tikyon. Atong martangyang bimahita, di baga sa rohata, laos jongjong mahita di inganat tabi. Dehoma 347 sada 2. Soy tapuji madebata ala di parade dihita inganan na sonang
na adul umuli jala dumenggan sian nasa na adong di hasianganon. Ingana nahot ru di saliling nililing na. Ala ni toktong mahita, marhapor siyaon di Tuhan Yesus Kristus. Huhut makanguluhon hatana na madok. Ahu do haheheo dohot hanguluan. Na mangulu do na porsea diaw nak pemate ibana. Jala na mangulu. Jala ganup na mangulu jala na porsea diaw. Nasotupa mate ibana sa liling-liling na. Amen. Udul kita. Dehitas yang nomor 544 ayat sada laos tapasaham mapilian ta sada ado sada bi. Saat matu ginjang akanati nobosi doho tau di bentu hatala tusi mulo jauh di tuhata akagoar di pustaha di mana sini rohana aku
matangi yang bahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata berita nauli di bagasan mingguta sadarion ima minggu ujuk tau parhuriaon nalaos parningotan dia kadang boding tersurat di buku ni panurirang Daniel bidupitu mamukamay sian ayat sia sahat tu ayat 14 takasma tapai hutihut di bagasarohat tabi pangukapon taringot tu panggonggomion ni anak ni jolmai sai hupanot no tidoi paima di pajongjong akahabangsa jalahudul tusi ibana nasosuda arida ia pahianna sak-sak dosongon itak jala ubuk niuluna songon hapas na binusur ia habang sana songo jilam-jilam ni api jala akarudana songon api namar nala-nala ruar dosada sungai api jala mabaor sian adupanna maribu-ribu akan namar sobat ibana jala marloksa-loksa tidang di jolona marhaladoi dungi tarpacang ma luluan jala terbuka aka buku. Jadi sai hupanok noti ma gumudang alani suara ni akka hata na jukat akana hinatahon ditaduki sai huberengi pai matarbunu binatangi jala pido pamatangna jala dipasahat asa purunon tu api jala tarapas suhut pareta sian binatang akan natinggali ainunga dibuhul tiki dohot jomni ajal nasida dungi huida muse di bagasan akapangukapon borngin gabe idama rosa halak marhite hite obud di langiti songon anak ni jolma jala sahat ibana tu ibana naso sudah arina jala tarbuan ibana tujuluna jala di basa-basahom batu ibana pamaret taon dohot hamuliaon dohot harajaon jala saluhut bangso home dohot halak perpakuling meragam-ragam marsob batu ibana rudi saliling-liling na do pamaret taon na nasotupa mucat sian ibana harajaon na pe nasotupa pesando ido sahana huria na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus minggu tasadarion ima minggu ujuk tahun parhuriao akhir tahun gerejani. Jadi kalau biasanya perusahaan kantor akhir tahun gerejani tutup buku 31 Desember. Tapi secara gerejawi sebenarnya hari inilah tutup buku tentang semua kehidupan kita. Karena gambaran ini gambaran perjalanan gereja adalah perjalanan kehidupan orang percaya. Sehingga tidak sama minggu ini dengan minggu depan atau minggu yang lalu. Gak bisa kita katakan, ya gak bisa hari ini ke gereja, minggu depan laku ganti, gak bisa. Karena perjalanan hidup kita gak bisa kita ulang lagi. Coba dulu Amang Inang, mau gak kalau misalnya dibilang, diputar lagi roda kehidupan, kembali masa anak-anak, atau pada masa naposo. Gak bisa lagi. Demikian juga dengan kehidupan kita. Sehingga di akhir tahun gerejani, minggu akhir tahun gerejani ini, sebenarnya kita harus meruji-ruji, mengevaluasi, self-correct.
Ngabuang. Molo parjulok kadong atay. Nauburjudo hita siya nasida. Manangala nauburjudo nasida siya kita. Naumalo do hita majaga hahipasota. Manang ala na lebih kuat do pisikta. Na marsahit boy do sehat. Na sehat boy do marsahit. Na sehat boy do topu. Bah, ay parjudo paksian wina. Iso binoto wina. Na budari makatahatay do pihami. Nakim marsato ro pihami ina. Bah, nga parjuli pa. Gak ada. Dangadong nauboto. Jamita mingguta na salpu. Dangadong nauboto sa diharina. Tidak ada yang tahu kapan kita mengakhiri kehidupan kita. Tidak seorang pun yang tahu. Anak juga nggak tahu. Hanya Bapa saja yang tahu. Tangok kita nauboto. Alanyo juga hita maruji-ruji. Makoreksi dirita. Hira-hirai dia do hita. Molo tabay pe minggu pardingotan dia kana moding. Buah, napatangis-tangis do hita. Napalungut-lungut do hita. Na mangaruk-kari sidangol do hita. Buka. Alay molo dibahin huriai. Minggu ujuk tau par huriau. Hari minggu daro masuk mahita tu lembaran baru. Ima apet. Tau baru par huriau. Managam mahita. Diharoron di Sipalua. Karena ternyata kehidupan kita semuanya pardosa do hita. Tidak ada yang dapat melakukan apapun yang diperintahkan oleh Tuhan. Semuanya kita manusia berdosa. Alani Roma baga-baga. Advent menanti kedatangan juru selamat si paluai. Aladak tarbay jolmai. Melua siad dosana. Holan asini rohani debatado. Narotu portibion gabe jolmai bana. Lau manubus sita. Alani molo pe taigot nuaing parningotan dia kana moding. Usuk mahita kamangkenang mololah mo manukir mangidana moding. Ahado kesamuna mololah manukir. Mandohor tado daga ngamati bibana HP. Daga songrod do HP. Daga holanido. Mololah hita manukir ahama kesatta mololah tu si. Amate bebana hapit tua ni mak, kumatuk maniani ido. Susah sudi jol mabenun ni, tidak. Mololah kita manukir ibana sonari, au marsugut marak tokin nai. Itu. Ibana sonari, tokin nai marang marsugut au. Itu. Itu refleksi. Ale nangau kita nama boto. Ibana sonari au sogot alani bado. Tengok bang musim kuedeta 520 alwi. Ingot tamu depeng. Ah dia kamangina. Tu dia ho dung mate ho alusima alusima jepek tiki ujung naro tu dia ho dung mate ho dung mate ho dung mate ho sai pikir ma tu dia ho jepek tikim ujung na ho tu dia ho tu surga do manang tu api neraka do kola dua do surga atau neraka. Jay molo nakin tabereng goar-goar nila modigi. Idok goar nai ito tarida ibana nakin di mediat tadison. Hadua pesoni bawan ni Tuhani. Diari paruhumani.
Dungi Roma ibana lo manguhumi hita hehe masudiak kana mate masuk batu paruhumani. Ito rijau mapadita listo butar-butar. Dungi ito tarida ma gobaru isi. Patudon nama ise doau. Adong masih fikwisian non. Ise doau. Surat tu masudi. Jadi kola jujur ngolu be. Ang kola jujur ngolu akan tabu-tabu ini bekan. Na indah-indah hido. Hana yang gue sidaw. Sudah tarida akahan atau ulay. Ito riba tudo mo. Bodo pehita madokot. Dangadong kule. Anak songon yaw. Ada enggak? Ada yang bisa membela dia? Enggak ada. Rekam jejak kita sudah ada. Dangadong nabuni nang gosa ada. Sudah hita gabi sobannya pinarokko bang. Anggosian hadiriota. Anggosian pangalahota. Tidak seorang pun nabuy mangulahon pati. Natuani do iboto to hatay hagaliotay. Diboto ibana do hadiriota nagalei. Ibote ibana do hahurangatta, ibote ibana do na maroha daging ihita, ibote ibana do sude. Tuhan naing ko niyan ula honokku na pinangido ni Roham, alay buha mabaenon inna. Buha mabaenot Tuhan, ay suboy. Ay ang gusto hulaw, so di buha mabaenokku. Tuhan huboto do niyan dang patu ula honokwi. Alayaw makisempatan dia, wano ba yun Tuhanin? Mula sa huwag kesempatan no ba? Tang dapat tabiyaw nonin na. Humoto no niya Tuhan, dang patula honok yan, ay wano ba yun ko? Ay so tang tao na hisap midagiki. Humoto no niya Tuhan, ahan na pinangidok siya na, walay. Macay galido pe, macay marukil do pe. Macai hadirio kajol mauni dope lomodo hakku iparohaho kalat niyan alayaw maparohaho do ngadang dope ro hakku lomodo hakku haholongi halahaw niyan alay makaholongi do kan daktar bayad dope Tuhan macit tu pambenda tuaw magigi dope yaw mangide manin na hape angguhita. Ampunilah aku, ampunilah kami Tuhan, ampunilah dosa-dosa kami. Alai mengampuni halan nasi, sorry dulu. Semua. Natuani duduk tu hatai dakku pengok-tengok biak kadosami. Ima asin rohana nabelgay. Allah menjadi manusia. Supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Iman. Pengorbanan itu hatta tu ita. Dang behu paingo-tingo akadusa miyak kapangalahomina. Kapaingo-tingo bi. Alay muba mahon. Kuriya na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Di bagasat 30 tahun, aong 2 harajaw na naing beringot di si. Ima harajaw portibi dengan segala kekuatan kemahakuasaannya. Alani didok na parjolo ima sal pudo sudena. Sal pudo sudena. Bolo taida mulai siya naik sada adora suatu tahun didok di si ima harajaon di tau parjolo harajaon ni sibel sasar raja Babel di ida si Daniel madinipina pangukapon adong 4 harajaon nagugos itutu harajaon na parjolo ima singa na marhabong songopidong raja wali seekor singa dan mempunyai sayap burung raja wali manggobarhon kerajaan Babel. Napaduahon ima gopul. Adok tolu rusuk di babana.
diholakolang ningingina. Adong disi diholakolang ninginginai. Ibodu ibana sude iropu ibana. Maggobarhon harajaon media. Napatuluhon dito disi babiat maropat habong. Maropat habong ni pidong di atas tanggurungna. Jala maropat ulu do binatangi. Macan tutul. Ima manggobarhon harajau Persia. Jala gobar na paupaton ima binatang na jorbut. Jala na sokal duguguna. Dang di gobarhon manang na gobaran niya mulakin adong gobaran ni singa, gobaran ni gopul, gobaran ni babiat. Alay na paupatonon, dang di do gobaran ni manang halay, gobaran ni binatang na jorbut. Nasokal sa hali. Jala mangingibosi na manohali, semuanya dilahap. Gak ada, dangarong na juljul di bana. Dilutak sudi, iropuhi sudi, song karupuk. Dangarong, marang na bosi, marang na tubage, marang na betui, sudi diropuki sa na malak karupuk di bana. Jala natibai, semuanya gak ada tinggal dilutak-lutak dopana, diinjak-injak semua. Walaupun tidak digambarkan dengan gambaran apa, tetapi bagaimana gambaran yang keempat nama Jorbut yang sangat mengerikan itu. Dia adalah menggambarkan kuasa yang luar biasa. Tidak ada satupun yang tidak dihabisinya. Imam menggambarkan harajaun Yunani, Romawi. Itu yang dilihat oleh Daniel dalam satu penglihatan itu. Keempat kerajaan ini patuduhon hagugoon di bagasan hagi cangon niroha. Patuduhon hagugoon di bagasan kekuatan, kemampuan dengan segala apa yang dia miliki. Bisa itu kemampuan persenjataan, bisa kemampuan politik, bisa kemampuan teknologi, ekonomi sekarang ini. Semuanya. Kuasa yang empat ini juga ada sampai sekarang dalam kehidupan kita. Ada kuasa na mangguga-uga yang mendekat orang. Kuin na parwarwahok kalak, kuin na manigay halak yang menghancurkan. So bahasa nuaing, digang ngulu ni dongan, suguroha. Haci ngulu ni dongan, learoha. Kan? Susah melihat orang senang. Senang melihat orang susah. Mulu dinggang mulu na mangiburu imana molo maposu imana macerasohana. Kuasa-kuasa di dunia ini, sifat-sifat kita di dunia ini, semua daya upaya yang ada pada dunia ini dia pakai hanya untuk kepentingannya, hanya untuk kepuasannya, hanya untuk kesenangannya, hanya untuk keuntungannya. Dia tidak peduli dengan orang lain. Buah peta halakan, napetik sonang au. Bukankah ekonomi juga bisa menindas kita? Bukankah teknologi juga bisa menindas kita? Tak dok, teknologi pasu-pasu deh. Dia kan boleh menguasai teknologi. Alai bolu gabe imana do dikuasai teknologi, bang gabe pusa-pusa mai. Akan kota di benai hola selion handphone pakyon na. Ay to magulasay nama ati. Maporak pitaho. Dang buy be isitop akan ato kasabe. Wabe no namang asa sonang ibanin na. Hola na sa sonang ama. Iboto ro daktikos dang dinggat tu ibanay. Alay sa sonang ibana. Beko kita mah teknologi itu akan menghancurkan dia. Iba harajaon huaso ni pertibion. Naso boy dikendalikan jolmai alay gabe i mengarajai ibana.
HP di leon de bata tu hita do mangarajai. Alanya kapamangatai doh kepentingan, doh kebutuhan yang tidak pernah terpuaskan. Songo digodang bajolma na korban ni pinjolate. Ayo naing songo ni didok sude na pinjol. Ala gaya-gayaan. Sabutullah ayang go pandapotan na nasa naidohan do. Wartek go pukulan na alay. Merasa dang level lay ite. So nahiani dokon Holland beda warna. Ngay tur beda argana. Hape sa rupa do isina. Beda inganan na, ngay beda argana. Hape sa rupa do isina. Ay bos na lao minum kopi. Di nganon di pagkopianan, supirra ijolo-jolo di pagkopiani, tonggora minum kopi na sida. Alay argana ngasing ngati. Mangan do na sida, makan daging ayam bo iba-iban, supirra ijolon, tonggora makan daging ayam bo. Alay ngasing belevel la. Baya ko kita ma molo ni paksahod diri ni batu si. Barang be. Mulu na jolok kana tua-tua madok sude do rikot alay go na rumikot kan. O man ang marnatal hitan ni non. Mulu say hatay do pisiragam. Kat ngage bitab bebe to uluna kan. Sit dia mong sebayan non inna. Piga natal ni mana non, piga arisan ni mana non bersiragam sudi kan. Hape dak kolas siragam may. Wang jait na ido tong di banay. Ijalo siragam at celas roha. Alay pa jait to ni mo se. Tong mo se maruki limana, hudia mabayan non, sudah bui pakai songo nion, alit tonot songo gobero, dangin na kan? Kita lo mabayan. Dang bobe hita mangarajai dirita, karena memang oleh situasi kondisi, akhirnya semua dilutak, ngulutai. Aka parsikola pe mahasiswa pe. Olo do, ala nak setak pa bering-bering mana dong anak, gabe merasa rendah diri may mana. Hidup benda, nuay gonda perkudio nga, mulusok ka porsiyan na murabura na mamaniko jolma itu. Karena dia enggak sanggup melihat situasi kehidupan. Karena dia hanya berangkat dengan dirinya dan gaya-gayaannya. Taberi waso na boy mangaropuhi, mangarosak, menghancurkan setiap kehidupan orang percaya. Didok sal pudo sudinai. Molo parjamita to didok martiti bedo sude. Adong gotikyon, aong gotikyon. Alay hajol mau tay makan. Ay sa ninir puro pejabat tiba pedang be ate ngapin siup kan. Post power syndrome kan. Say diri puro pe mana mangarajay iko ni mana do pe. Babe say tong nang iwobod do sa katoray do idia kan. Tu punguap pe buan status si mana katoray, tu huria pe buan, tu parsaora pe buan. Ay memang ima hajol mau ni. Mabesay susay mana kan. Sebelum mereka say hormat jol may mana, hape nang dangon be makormat imana. Sebelum mereka say yudu hidup mana ngahido ibana, hape nang dangadong be berang basahi imana. Semua itu yang membuat kita rusak pikiran. Alanido si patat tong wama nek carana sama dokata unarohana, hape nakpe sedo imana kan, say ipukori ma. Kebiasa nama dokata, hape nang idok badokate mana. Na cita pakilalan ni. Si dia pipu kornido sama dokate mana. Ima hajol mau ni. Hape kadonga badok, na tu patopi mana simpel-simpeli mainna. Hape mana selo bodo berhana. Iko pabegi bego di jol maikan. Ayah ado biar matai, saya baga jakui ina. Praktikian ina kan. Ima hadiriota kemanusiaan kita. Hape salpudo sudi. Ayang guna jolo ihitaan aong gope molorung batua ipasaha masulak-sulak karya pakan
Aku nangi ko tahu nulu jol mabe pasah sulak-sulak kariapan. Ito ridok nama nano mau nama hamu akageleki ngetorin kan. Berarti nang buy makatai biau kan itu. Gurung bi pasahat sulak-sulak kariapan nga selesai be. Dang majalu ada be, dang mangaluna ada be. Selesai be. Ito ngiri na may lalay mana ba. Mangulur pi oleh ngahiran ng itano pa umuwatehin na. Subuy madok kata bibi kan. Habi ba na selomor pero hara madok kata kan. Sakit kan. Itulah kehidupan yang membebani kehidupan kita, berbagai yang membebani kehidupan kita. Siadak kehadiri oto. HP salpudu subinai. Kuasa-kuasa kekuatan singa gopul babiat dohot binatang na jorbuti salpudu sude. Nakpe yanggap nasida songon dewa songon debatana ikosi sobaon alai debatado na hot rudi saliling-liling. Alanina paduahon neng beringot tamarite tupuk toni ma harajaon ni debatado manokto. Kekuasaan Allah, kerajaan Allah tidak akan lenyap. Kerajaan Allah yang kekal. Semuanya itu berlalu, tetapi kekuasaan kerajaan Allah kekal. Allah nido molo tabereng mulai di bagasat tupuk tom mulai sana ayat sia didok dugi hudul ma. Sai hupanok noti doi paima di pajongjong akahabangsa jalahudul tu si ibana naso sudah aryarina. Ihata batak terjemahanon utakas jalut tabu ima naso sudah aryarina. Mulai hati Indonesia dok duduklah yang lanjut usia. Akalan sia dok ison dahudul. Ala yang gohata batak naso sudah aryarina. Berarti kehidupannya kekal. Dia duduk dalam tahta itu. Siapa itu? Kalau debatan. Molo pedigo baro di sisongon nama tua patuduhon bahwa dia sudah ada sebelum dunia diciptakan dan dia juga yang akan kekal selama-lamanya. Audu alfa do omega, bonana do ujungna, naso marmula naso marujung. Dia sudah ada sejak dari kekekalan sampai kepada kekekalan itu. Naso marujung, naso sudah aryarina. Aku hita kan? Sudah 2 hari kan? Molo adat saur batua, idok pas sudah aryarina. Nah, anggui mak pestai mei, maneati mei kan? Pas sudah hari. Hidup bana molo adat saur batua hitan, ba, dang nalau boy etong-etongon, molo maretong-etong godo murgu dong sahuta. Hulit tulit du sudia kapinop parida tu song nang wah buyan langun ina. Hidup bana sa minggu jabu Holanda jabu do dangaung roma ni kiri do mameringi si alenon lau manganarian rodo na tuhutai ate mangam mai si muse dugi seni lau muse mana tu hau mana anno jam tu jam opa ro muse minum kopi tu si ba mangam muse si lau muse tu hau mana bo dari nai ro muse si pat dungo-dungoin na mangam muse si tong aborgin nai pe muse itu pasudari arina alayang gon naso sudah dia ada sampai kepada kekekalan itu. Dak sudah. Waktunya tidak akan berakhir. Jala dungi didok di bagasat trupuk tahun. Ia paheanna sak do songon itak jala obu niuluna songon hapas nabi nusur. Ia habang sanai songon jillam ni api jala akarudana songon api namar nala. Dipatuduhon di sini bahwa tahta daripada Allah itu begitu luar biasanya daripada kerajaan-kerajaan yang lain, tahta-tahta duniawi. Dan semuanya itu menunjukkan ubanai saksakina, patuduhon bahwa dia sudah sangat matang, hikmatnya, wibawanya, dan semua pengalaman-pengalamannya. Jala didok di si ruar ma
sada sungai api jala mabaur sian adupanna maribu-ribu akan marsobat ibana jala marloksa-loksa tidang di jolona marhaladui dungi terpacang ma luluan jala terbuka ma akabuku. Isi manon ketika dia sudah duduk dalam takhta itu imanakin edetai bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, pada saat itu aku pun serta. Jayopik kemana doita kamakai nang, ate okian inisialmu alias, sotung itu tamu beyate. Haduan na di jauh guardia do. Ido guartar didi do. Dang opusianui, dang alias, dang adong isi. Jemolo sodingo tamu be guarmu ala ni godang ni gelarmu aliasi. Bauluran do dang nalaw. Hehe hamusyak kamatian yan no. Lasisina mahamu tanong to sate. Jay guartar didido ngahya muruk tuau sahalak na tua-tua ala idok ay guarna odo amangin na jadi nyon na terdidion surat terdidinon ahadon niku ima holat tiki terdidido mang alain ko na ngaka inisial la sudi odo ini mana udokon boy may mol secara administrasi negara boy may alay haduan na di jauh diari haheheo ni odo niku je molulupa hangu haduan ba in abang ko dang dapat kamu haduan niku dang doto ijo haduan niku ay say ijo guarmi ay say borto hobet tong nay guarmu kan HP guarmu datang surai banwagi jangi dia tikina tardidido ay sido hita hudi di mahotu bagasa guar di debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus ton di perbadia ido nata surat di buku bolon banua gincangi dang arong isi alias sedangkan opus tarong kal dang arong isi dot aman di tarong kal dang arong isi ise guarmu na tardidi ne surat ton tu buku hangoluan kan ido asirohamo Tuhan dia kaon sude tubuhku hangoluan surat ton ma sude nei surat ton dia tiki nei juhon nei so oni muse idok ala kaguar naik kan jago-jago do nai ngon ge birang binoto be madok ayo do ayang behutanami si Charles do kan Alenggo Charles gen na ka apalagi ak kaguar-guar no ay dak songoni maddo amang ikono do maddo inaman dak kubotoi so haduan molo dungi jo haduan dak iboto niku ay nata suatom man ni jahahon ningon ala anak kaguar na sian import na mga gudang datapan no kan jarang binotot to ala nido guari ko jelas ikot takas molong naing aka inisial mu naing ingot tamu dia tiki guar mu terdidi biar kamu surat terdidi mu naing sotung lupa hamu haduan itu yang dibuka di situ semua nanti rekam jejak kita rekam digital kita semuanya dan itu yang akan dipanggil alanido didok dison dungi hehe mahita adong bertanggung jawaban baru pe akan aposea pongok maho tu halasan ni tuammu nau pidaradi di ho sian haujak ni pertibion sejak dunia dijadikan baru tutui mulai don nonate tuani ma tuhat tai burju ngai hokop kita ibana do hakim Laos ibana tong jaksa penuntut umum, laos ibana tong pembelat tate, hebat nai.
Hidup banda nangau benda profesi sedono, pengacara nangau besi, jaksa pedangau besi, hakim pedangau ngisi, pandita pedangau ngisi. Alai ibana do, jaksa penuntut umum, ipatudu masudiak kado satai. Alai ibana do, pembelata. Ibana do, hakim yang memutuskan. Alanyaha, alani asi, ni rohani tu hatta. Hola nasi ni roha. Holan ala ni haporseaon, porsea doho sungguh-sungguh doho porsea di ibana. Molo porsea ho sungguh-sungguh di ibana jalom mu ma. Holan asini rohan. Holak ka porseaon. Porsea di hatan di debata. Jala parbueni ngolunya kana porsea. Si Jakobus madok ha porseaoni. Namate do anggoso marpangulaw. Tada ninok tahanguluhon ni. Tapatuduhom ma di bagasan ngulutta si ganupari. Kuria na hinaholongan itu hatta Jesus Kristus. Topik ta ima. Rudi saliling nililing na do. Pamaretao do tarajaon ni debata. Kerajaan Allah kekal. Dunia semua akan berlalu. Semua apa yang kita alami akan berlalu. Tetapi hanya ada satu yang kekal. Asi ni rohani debata. Di ngolu ni akana prosea di ibana. Amin. Martang yang baik. Mauliati mali Tuhan di pasar rohanami tu. Allah di pakuling rohami mariti atam. Di paingot tohami. Asa takas hami makanguluho katami. Prosea dia sini roham. Pabuah hot do harajaomu. Rudi saliling dililing na. Alani pay baru maruhanami ganu pari, ganu tiki. Asa tok-tok sungguh-sungguh. Hibul jala sadaro hanami, holam manguliho. Hubok kami li Tuhan, tuado pamu. Sindo di gudang, naik patupaun di huriap tanggal 2 sampai tanggal 2 Desember minggu daro. Say homa li Tuhan na mga lehon. Nagabi idut ni huriap. Na mangluhok kuriam. Di bagasan haporseaon sudia kapesertasi do di gudang. Laho mamilit. Laho patujulohon. Aka napatut di bagasan asido tolong ni roham. Asa jupak kami li Tuhan. Huriam na mardame sonang. Marlasi roham marulu-pulu. Mamuji dohot pasangap po. Di minggu naro patupaon ni bangso nami ma pilkada. Baik pemilihan gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, wali kota, do wakil wali kota. Say homa ali Tuhan nama masu-masu bangso nami. Say homa nama ngaleho di sudi masyarakat Indonesia. Asa dipakai hak pilihna. Laho patujulohon nagabe pamareta nami. Na mabiyar midaho. Na bertanggung jawab tuho. Jalan na mamikirhon akan nauli na denggan. Itonga-tonga ni bangso nami. Alani pasu-pasu sudia ka masyarakat nami. Songoni do tuta nami on. Nalau pemilihan gubernur do wakil gubernur. Say homa na mamakehami. Hobar tulo maniroham. Laho mamilit do patujuluhon. Nanaing si patujulun nami. Asima roham akan namarsahit pe. Say homa ali Tuhan namadaoni akan nagali say homa gugihon. Na marukil na marsitaonon apuli na sida. Pasu-pasu hami dia kaulaon nami be. Di tonga-tonga ni rumah tangga nami be. Asa jupang akka rumah tangga na burju. Nama si haholongan hobar tulo manirohan. Mariti Jesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang nami. Amin. Tapuji matuhata. Maredde mahita. Sian nomor 834. Laos tapasa mapilianta. Masiho duro hapko tunasonai tuinganan itu hatai Tano ondo di sudena pangistinai susah
datangi ako ma piliata. Ali di batama namin na di banwa gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do nasaw di basa na maulutus. Pasahat kami ma siyan na nilehon mi hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi wap na hutsus si julum. Paso-paso may jalaramote aso para siya kami pilihanon. Patimbulhok karajaw mo dito nga tonga ni Huriam doho di Portibio. Buhay maroha nami marhiti-hiti tondim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Nasa na nilehon mi oniro ipamataku osa dohut guguki roni saluhut artaku upasahati Tuhan Ali Tuhan di bataan na siyan na hinan, jala na manguluro di saliling nililing na. Huingot tami sa daryo na kanamate siyan hami, na pajuluhod tulabong mo, dihodo anak kitsu ni banwa gijang, jala di ukapodo idiaka na mga sahot Tuhan Jesus Kristus. Narukado rohanami sa daryon, marningot ajal nami, doho tahaheon ni daging diari sugut. Mauliate marohanami tuho, ala ditubuhok ko hami tu pakirimon na mangulu, gabi partohap hami di hanguluan na sorasuda, dada na madeli hami di ari parningotanon, alay na malungod do hami di sabulon niton dinami, nung atorop dongan nami naong nialap mo, tao si paingot di ujung ni lakana, sida di hami, bahe pakirimon mida Tuhan Jesus di ujung ni lakanami be, sa isungguli marohanami, mabetiruan na dinggan di akapaparan nami, saya puli manamarsa kroha, akka namatian, asaunang mga dungi jala madele hami, sa itaiti maroha na sida, mamerin do pagidjang, sa ilehot tondip tu hami, asa takas di hati dakon tu hami, naong dohot do hami anak mo, jala panean di arta na di banua gidjang, sa ipadaw maganggu ni roha siya kami, asa dohot hapor siyaon nami maniop Tuhan Jesus si Pangului, adora kubulus sami rura lingguman ni hamatiani, molohomur mata nami be, ukap mamata ni rohanami asa takas di ida dalat Tuhan sonangani, molohal lang dila nami, so binoto be makuling, pargugoy mahami marhite-hite tondimi, asa tarjuhok kami, aleyamang, sahat tutangam mo matondiku, sa ipatiurhian rohanami, asa hubas lakanami, jala sonang hami laumate, di bagasat Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyaman namin na di banua gidjang, sa ipinurbadia maguar mo, sa iroma harajon mo, sa isaud malaw mo ni roham di mo natungaw songon na di banua gidjang. Leon matuhami sa deron hanguluas siya pari. Si sabado sa nami songon panesa nami di dosa di dongan na mardosa to hami. Una kami tugiyo tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, nona puna arajaw, don hagogo, roni hasangapo, saleleng nileleng na. Mulak bahamu di baka sa dami, jalo hamu mapasu-pasu ya Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramote Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marnidaho. Sai di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Amen. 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 Shalom.